Bekkunore juju aro patturu turu, te Chakma bab-bei ma-bon lok, Bangladeshot thiye Changma unotte, idu Bharodot ikko bor Buddhist neta taratte mane abaj tulle, te Twitterot aro Facebookot post gocche, tumi sei pariba. Te jibe post gocche te mane present government-ottun aro agedi je sorkar elo, tara hitte olor guri than Changma issuet, siyan mane te questions pejor gocche. Te bego polle Changma unotte hi hi pejor gocche, siyani no hone, mui bego polle hom ibe honna. Te ibe olode Yashwant Ambedkar, tare nahi Bala Saheb Ambedkar nange sinon. Te ibe olode idu, te iyet Baba Saheb Ambedkar jibe nahi Bharodor Sombidhanno likke, tar nadin, te se loge loge ekko mane ibe politicians aro writer aro ekko gom ekko advocate. Te mane ekko political party, te ikkunu president aro se loge loge tinbar mane MP te roye. Te ikkunu te mane BJP tun, Congress tun Changma unore nineni te mane questions pejor gocche. Hi hi pejor gocche ejo ami siyan hobor pei. Te bego polle mane te post gocche de hotte je Changma unore mane systematically tarare je ignore gora jai mane sok no don de ai mane dele no degette dok guri than. Te hotte mane Changma Buddhist un Bangladeshot second largest mane minority. Tara mane always bole systematic violence aro discrimination-o sikar oyon. Mane tarare mane aro sat pide sat gora jai, tarare mara jai, pide jai. Te hotte je political je BJP ho, Congress ho, tara always mane olor juro guri than ei issue bot. Mane tara hotte tarar je human right advocacy je minority unotte tarar mane je Bangladeshot je minority agon, tarar mane human right tara nineni tara mane juro guri than hissu mane hobor patta nei guri siyotte mane iye lageye, blame lageye. Te se loge loge hotte se Changma je indigenous Chakma community systematically mane nitto attack gora han, mara han, uro han, tara gorani mane jali de oi. Sekken guri hor te hotte hitte or ei community bo mane Chakma ei Buddhist community bo hitte mane ei major je political party o right je concern guri manuchchunottun hitte absent thai, tara hitte mane se issue gun no tulon guri te mane questions pejor gocche. Hitte mane juro, mane BJP tun ho, Congress tun ho te mane questions pejor gocche. Te iye bab-bei ma-bon lok, tumi do hobor po amar je iye Arunachalo issue bo ho. Arunachalo issue bo do sa BJP ejok ba Congress ejok, tara ele do tara mane juro guri than. Te Arunachalot tumi babi so 1964ot icche manuj, honi tara hono nije nije no ejon, Changmagun Buddhist, Hajongun Hindu. Tarare do mane Arunachalot sorkare mane anye. Sorkare aninei je Khamti Simpo tara neta raja elak tarattun permission loye. Ene North East Administration-ottun mane permission loye. Siyot boje degi China-ttun mane baji pare para border-ot population bari di paron para. Te se loge loge Changmagun Hajongunore bek facilities ani de oye. Jiyani nahi mane huttun onyo je citizenship-une pan tarare mane se de oye. Halitte ar se loge loge Changma Hajongunore army police-o dokke guri mane training de oye. Eni border-anot baje paron para Changmagun do loyal elak. Sottobadi Bharottoi. Hano din hono talo pakke nakke no goron. Te government-e anye de, Changmagunore government-e anye, hono nije nije no anon. Te siyan do dega jaide je no anileyo, tara nije nije no ejele dia, mane 1980 sonot Changmaunottun bek facility ani, ration card, business card, bonduk license bek debeda hari loyon. Mane se loge loge je Changmaun mane morodok bajodok jara bidire bade eri di jiye Changmaune je contribute gocchon, siyeno do mane hissu hiye jone sogo no don. Te se loge loge thik age, sorkare bek odhikarani hari loye, te sorkare loni court, Supreme Court do mane Bharodot bego sorboccho mane iye niyaloi, mane ei guri hono court nei. Te judgment dena porediyo ecche 29 bojor ologoi, 29 bojor ona porediyo Bangladesh-ottun je Changma Hajong icchun ikkoi mane ejo song citizenship no pan. Te se loge loge Arunachalot 2011 je jansankhya population je count gocchon gunyon, siyot je 65,000 Changma, sittun 10,000 Changma Hajong ejo voters nei. Ecche iye 25 bojor olli, 24 bojor olo Delhi High Court-e judgment dede je electoral roll-ot bele jiun jiun valid agon ba jiun mane siyot iye agon, capable, tarar yoggota age, eligibility age, siunore mane electoral roll-ot borana. Te hi olo, ejo 10,000 jono nei. Te aro se loge loge 2015-ot, 9 bojor puro ologi. Siyot Supreme Court-e hoyede tarare 3 majo bidire bele citizenship dena. Hudu hon debedat, mane 9 bojor olo hissu mane ekjone citizenship no pan. Ejo Changma issue bo solve no oi. Te Citizenship Amendment Act 2014 agedi je Hindugun icchon, je Christianun icchon, je onyo onyo dhormo manuchun mane Bharodot icchon, tara munja polle polle ettok tarare mane citizenship diyor. Halik Changmagunore 1000 toyon. Changmagun Arunachalot icchon hette tarare mane citizenship no dedon. Tarare mane andega gocchon, ringi no sadon. Ei Congress ok, BJP ok, tara doan je honodin Changma issue bo tara dole dale solve guribaro no san. Bana use goron. Double engine sorkar. Congress o elo agedi Arunachalot government elo, central edo elo, sekke solve no oi. Ikkunu BJP te center odo age, state edo age, hintu je double engine sorkar ona porediyo ama issue bo tara song no dedon, solve no gotton. Te ei BJP do North East ot jidukko mane bor bor issue agon, bek issue un ikko ikko guri mane solve gorer. Te ei long pending issue je Changma Hajong issue bo, te hitte mane hissu sok bogo no de, hissu mane sorsa torsa nei. Mone hoide ei BJP ba Congress ok, jiuno sorkar edak sat tara bana sande politically tarar hi lab obo, hon issue bo solve gorle tarar lab, mane siyan nei. Ekkunu je Changmaunor je contribution, siyani hissu acknowledgement nei. Tara ama je right ani honodin mane restore guri no dedon. Te iyot Bangladesh-o loge loge Bharodot Arunachalot je hoyekko Changma agon, tara issue bo same to same. Te ede je questions gocche, je Baba Sahebor je nadinno te question gocche de, BJP aro Congress hitte mane tara silent guri than dojon. Ikko do Congress-o te mane biggest mane opposition Bharodot, mane teyo mane iye guri pare. Teyo olor, Congress-o olor, BJP-o olor, Changma issue bot Bangladeshot mane je or siyanil hissu debeda mane madi enei Changmaunore nang enei enei bana use guriye. Bharodot ok, Bangladeshot ok, ba ja use gora han. Te idu je amar je rajneta political party BJP ho ba Congress-o indi ho, hono jone mane PM Modi-re, Amit Shah-re mane letter legode iyotte mane hub dega no jai. Mane bar bar siyani issue no tulon, no hon, mane prochar no goron, chorcha goron, no goron, patta nei. Te amar je issue bo, ei Buddhist je leader age, te ekkari mane tulli, te tulile te ikkunu hono MP nei ar agedi elo, sedok mane tur no obo. Jai hok, jiddur pare te mane je Changmaunotte at least questions pejor gorer. Te Changma no onei, bana Buddhist te siyan doi, Changma peren te penei te questions gorer. Te ama je bor bor netagun, tara edo mane ikkun guri questions pejor guri paron. Hi Changmaunore ninei hitte olor guri agon. Hi Bharodot ok ba Bangladeshot ok. Te ei je video bo iddur thum guri dilung, bekkunore patturu turu aro juju.